Ҫемье пурнӑҫ тӗрекӗ. Анчах та пӗр-пӗрне юратса пӗрлешни ҫеҫ ҫителӗксӗр. Ҫӗнӗ пурнӑҫ парнелени, йӑха тӑсни кашни ҫыншӑн пӗлтерӗшлӗ. Ҫуралакан ачасен шутне ӳстерес, хӗрарӑмсене хырӑм пӑрахас шухӑшран сыхлас, пулас аннесене тӗрлӗ енлӗн пулӑшас тӗллевпе Раҫҫейре «Анне туйӑмӗн сӑваплӑхӗ» конкурс иртет. Чӑваш Ен чысне ҫак конкурсра Надежда Скворцова психолог хӳтӗленӗ. Малтисен шутне те кӗнӗ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулчӗ. Хырӑм пӑрахни организма сиенлетсе малашлӑхра анне пулас телее те ҫапса хуҫма пултарать. Ҫамрӑксем малашлӑхран хӑраса, пӗчӗк пепкешӗн явап тытайманран, шухӑшсӑр ҫамрӑклӑхпа сыв пуллашма хатӗр маррипе ачан пурнӑҫне татма йышӑну тӑваҫҫӗ. Пурнӑҫра йывӑр лару-тӑру, ачана ура ҫине тӑратма вӑй-хал ҫитменни, ҫак сӑлтавсем те хӑрушӑ утӑм патне туртаҫҫӗ. Ҫакӑн пек шухӑшлӑ хӗрарӑмсемпе ӗҫлет те хула клиника центрӗн хӗрарӑмсен консультацийӗн психологӗ Надежда Скворцова. Пирӗн хула клиника центрӗн хӗрарӑмсен консультацине ҫие юлнӑ хӗрарӑм ача пӑрахас шухӑшпа килсен пирӗн медицина психологӗ патне малтанах каймалла. Вӑл медицина психологӗ калаҫнӑ хыҫҫӑн пӗрре те, иккӗ те, виҫҫӗ те калаҫма пултарать. Хӗрарӑмӑн шухӑшӗ улшӑнмалла. 2018-мӗш ҫулта пирӗн хӗрарӑмсен консультацинче 34 сыхласа юлнӑ ача пурнӑҫӗ. Ҫавӑнпа та 34 ача ытларах ҫуралчӗ пирӗн. Ытти йывӑр самантсем, канӑҫсӑрлантаракан ыйтусем сиксе тухсан та консультацие ҫӳрекен хӗрарӑмсем психологран пулӑшу ыйтма пултараҫҫӗ. Шӑпах паян та Надежда анне пулма хатӗрленекен тата канаш-сӗнӳ илме килнӗ ытти хӗрарӑмсемпе те тӗрлӗ хӑнӑхтарусем ирттерчӗ. Ман пӗрремӗш ывӑл 17-ре, эпӗ ӑна 22-ре ҫуратнӑ. Иккӗмӗш ачапа эп не могла долго забеременеть. Вот ман получилось беременеть тума. Психолог мана, конечно, питӗ вӑйлӑ пулӑшрӗ. Халь эпӗ ҫуратма хатӗрленетӗп. Уже 7 уйӑхра, декабрьте. Хамӑн алла ача илесшӗн Новый года. Любовь Ефимова вара хӑйӗн хӗрӗпе консультацие час-часах пӗрле килет. Унӑн сывлӑхӗпе кӑсӑкланать. Психологпа канашлама май пурришӗн вӑл та савӑнать. Усӑллӑ япала. Эпир, например, хамӑр ялтан килнӗ те кунта ни аннесем, ни аттесем никам та пулман. Этот, пулӑшаканнисем тоже никам та пулман. Хамӑр тӑнпа, хамӑр пурнӑҫа малалла майлаштарса пынӑ. Халь ҫав психологсем питӗ пулӑшаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫулталӑкри кулленхи ӗҫ, материал ҫумне материал, тулли кӑмӑлпа ӗҫлени, ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлани шӑпах та Раҫҫейри конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑнма май панӑ та. Пурӗ конкурсра 53 регионтан 300 ытла ҫын хутшӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов.